Shiga yung gun jaw nga ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya ten kaw na, 2025 April shata 11 ya kap shata ra ta, Janlai 14 ya shana na Laiza TV shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 26 dap dung kata, April shata 11 ya jahpawt daw, Hkying 4 chyen aten daram kaw na, Myen Hpyen Gumshem Dap hte SNA Pyithu Sit Pawng-hpawm Hpyen Hpung ni, htu shadut lung wa ai majaw KIA Pawng-hpawm Hpyen Hpung ni hte gasat gala majan byin ai lam nga ai hpe na chye lu ai. Gasat gala majan byin ai shara gaw, Namon mare kaw du nga ai Myen Hpyen Gumshem Dap Hpyen Hpung ni kawn Sanun Kung mare de htu shadut lung wa ai kaw minit 30 daram, gap gasat hkat ai rai nna, Myen Hpyen Gumshem Dap maga na si hkala ai lam law wa ai majaw, bai hting nut mat ai re hte, sanat laknak nkau mung zing madu la lu ai lam nga ai rai nna, shiga lawng lam hkum tsup hpe matut sagawn nga ding yang re. Myen Hpyen Gumshem Dap gaw mungdan kata nang nawn tsin-yam hkrum sha nga ai majaw, gasat gala majan hpe April shata praw 2 ya shani kaw nna, April 22 ya shani du hkra, gap hkat jahkring ndau laika shapraw da ai lam nga ai rai tim, gasat gala majan shabyin ai lam, Sagaing ginra de mung, mung shawa ni shanu nga ai mare de, nbungli bawm jahkrat ai lam jahkring hkring naw galaw nga ai re hpe, shi sawk ru brang shiga tang madun da ai re. Myitkyina ginwang, Mayan ginwang daw Hukat mare kaw April 10 ya shani, ginra masha ni hte seng ang ai up hkang salang ni hkrum zup nna, buga hkamja komiti hpaw hpawng lamang galaw ai lam, lit nga hkamja du ni tsun shana wa ai kawn chye lu ai. Hukat mare gaw hpunau Sam amyu sha ni law malawng shanu machyu nga ai buga kahtawng rai nga ai majaw, KIO asuya hkamja dap gaw kaning re ai masing masa ni hte mung shawa hpe woi awn zinlum nga ai lam ni hpe chye shangun mayu ai yaw shada lam hte, ndai lamang hpe galaw ai re nga nna, Myitkyina ginwang hkamja du salang kaba Loi Seng Zau Gun tsun ai re. Ndai Hukat mare hta gaw, anhte hpunau Sam ni law malawng nga ai shara rai nga ai ni hpe mung, anhte a lam hpe mung, grau na, hkamja lam hte seng ai hpe mung, yawng chye na hkawm hkrang mung, hpa ngu na, yaw shada let, ndai bungli ni hpe galaw sa wa ai lam re, ngu hpe tsun ai re. Hpawng lamang hta Hukat mare buga hkamja komiti hpe hpaw shabawn la ai sha n-ga, buga hkamja yureng komiti ni a magam lit ni, galaw sa ra ai bungli masing masa ni hpe tsun jahpra dan ai lam ni mung, galaw la lu sai lam chye lu ai. Ndai lamang hta Myitkyina ginwang hkamja du, hpaji du, ginwang daw hkamja du, ninghtawn up hkang du, buga hkamja makan dap hpaw awn ni, mare up hkang salang ni hte ginra masha ni, marai hkun jan shang lawm ai hte galaw ngut grai la lu sai lam matut sagawn chye lu ai. Shiga ni hpe hti shana tang madun yang ngut sai, Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.